teman-teman. Terima kasih. Assalamualaikum teman-teman. So welcome to my channel. Jadi di video kali ini saya mau ke Kamsel Skisi katanya di sana. So kita ke sana ya. Lagi jalan. Ada depan pintunya. Wah, ini ada mbaknya. Halo Mbak, permisi. Iya. Oh ya. Mbak mau beli skisi ya? Iya. Selamat datang di Kamsel Skisi kami. Kamsel Skisi Play. Bagian jumbo. Ini bagian campur. Ini campur homemade dan deko dan paper ya. Ya. Jangan dipencet keras-keras ya Mbak. Oke, mana ya setting bagnya? Apa ya? Terima kasih Mbak. Ini teman-teman, nih guys, kita di Skisi ya. Ini nama Love Skisi guys. Enak banget. Enak ya, wow. Halo guys. Iya mbaknya. Kita satu nih. Ini ada strawberry. Nih mau. Pelan-pelan ya kata mbaknya sedihnya. Kita pelan-pelan. Enak banget. Lihat taruh sini aja dulu ya. Ini ada Kitty. Maaf ya guys, kameranya itu seperti kamera rusak. Ya memang ya. Maaf ya teman-teman. Ini portal ya, tapi ini bagus banget, lucu. Mau LOL mau nggak ya? Mau deh. Ini hard banget, gak mau. Ini mau. Ini mau. Ini enggak. Guys, sekarang mau yang ke homemade. Kita geser dulu ini. Ini ada love ya Mbak. Iya. Ih, mau. Enggak mau. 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 YouTube. Mau. Mau. Ini sepatu ya. Iya. Lo banget loh. Gara-gara plastiknya teman-teman. Coba kita. Lihat kok ini. Ini mau ada giginya loh. Ini mau, ini enggak. Ini mau. Mau. Enggak mau. Ini mau. Nama saya. Iya. Ya, ini mau. Dan ini iya aku lupa, saya pelan-pelan. Ini mau. Oke teman-teman, sekarang saya mau susun dulu. Hop. Udah. Ya Mbak, tonton dulu ya. Saya tonton dulu ya Mbak. Hah? Saya tonton dulu.
Oke. Oh, ini harganya 350. Oke, terima kasih. Oh iya, dia Ini dulu uangnya. buat biasa. Saya kasih 2 masih gambar. Ini warna pink dan bow warna kuning. Ini Mbak, saya akan pakai Oke. ya. Saya masukin. Terima kasih. Sama. Nih, terima kasih banyak ya. Saya sama. datang sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih ya, Mbak. Ya, sama-sama. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Teman udah beli nih. Teman bohongan ya. Teman di rumah. Oke, teman-teman. Jangan dibilang aslian, cuman bohongan di rumah, oke? Teman-teman, jangan klik like, comment, share, dan subscribe ya. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.